وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا وتمنى رسولك من الشاهدين واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا اله الا الله فاستجب لنا ولا اله الا الله حتى تخرج روحنا بلا قدنا وبلغ نزل وما كان محمد ابا احد من رجالكم فامنوا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله تعالى من الشيطان أنك سيدنا برجع بما الرجيم جتنا كده كل بفتن ما ديجرا بيتو بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم الرحمن قل عدو الله ذو الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكهف آية بسبع أن فلانيو بعد ما تنون وعدرب مثلا على هذا يا محمد صلى الله عليه وسلم كم مثال دولا لهم ما كافيرو نيلين رجلين كيف لا مثال لهم مسلم كيلين كافر كيلين والمثال لهم جعلنا جنتين konga na ko fulaletu li ahadihima nyili fulo do kilinye ko mo fulale mo inti kamala bangema bani israelingo mo fulale mo nyen ko keta sayyidina isa tambirin ko lale alayhi salatu wassalam janin kila be sallallahu alaihi wasallam ko ashabul kahfi fanan keta nyame mo fula ibe fa akili ibaba fagato ibaba na take kende tu hadima ala du atubulu ina take ngin to tala ifulote do hadota bari ya hal ila to talaring na fulu nafahunya inyokom bulu amanke kidin do aligama ngina tato do hadunya ngina tato membe laring alala wa hamunke ahala na fulo nyimbeta ahadi atala kuso na hatoro mo mega menna ahuwa deba na ha kon koto la ku mega menna ahuda ngini aha ke onya la ha na fulo banta ana abarin do nyin wa ha na ko fulale sang ala na fulo to ala ha baraka ba la to na ko dobe ko bi tema dobo ko bulu bala do ba marala ko hana tuite masilen bulo hana boko wala silen ka borina ko yin koto jiri jusi yama la hana tuye silen landi fen fananga su yabe balula men na da sanga ken kono wo be sto na ko into do nyin na ta foare ha bulu bang men nga altala nyin atato allah konto fildo na tala ka be nyalla faso jara ya men na mo jara nya soto ana ati kun la bari nyin ne ma ko fa sa madema ha wo konto fildo baka ada ya meno ko ko mbulu jam ko ete hita di alalema ko ala wo matara wohi hayo jara konte me anono ana ta munke aha bari ta ko na jande iluntala na ko fulo itosile abi wasulala na ko banta kyati karama banje kala na ko la ke ati ko sabo iso ta min wo misalo mu jamanti ko nim mo muso na ta sayin aha miranga ta hasiga ku ana ka be kan na ko into kuntula hatta ka koko janna be kurala getu kuntula hatta ka nyato girdi mori membara na ko nyin kono meli be boyla fama wolise ala pani kono la fajana ko rata bi mo ma ka fide ni mangi mangolu mota ni gilu mota se fotil na fama woli boyo men kala nyin tambito muso nyin tambito ni vemba ku asa mira kono la fa femme ani mendu me giri yo la silen continue
kafo keta ahi bang ahi wasu nyintigo akafnyo wala kafo keta tala hamen la kan silen ngina la wala mate نعم جعلنا زنتين konta tala kana ko fulatu لأحدهما ifulo do kilinge no le mu kafir la mohoti نعم mem man ala tala ngina atato بأعناب na ko mem do be fatanding rezengala وحففناهما nata na ko fulo nyinna minin بنهل tamare jorula وجعلنا جرءا nata landi fen kutali fanantu بينهما na ko fulo yin tema atala na ko yin kila skule di aha tamare aha rezeng bumba de tugi woko la tamare jo hana o ke na ko sansanga ti hala mini نعم woko la landi fen kutali fanambe tamare jo yin rezeng li tema fana ase balu fen libo mento ni mali le mun fen mo ase obo mento ana ko nyaal fana na boli na ko yin ko ala ka kana na ase كيتر جنتين ala na ko sigi fulo nyimbe atatu ukuluha أكلها be ha dingi di yiri dingi membe bolala walam tadil shay'an ولم تجرم شيئا amam fusi nakasi minhu منه adingi wala نعم kulo ko ka ma to ya ba to ya ganti ganti amam fusi nakasi ala wala gitu ni membe linda abe dinna nyamale fusi man nakasi wa fajjarna فجرنا نهرا nata ko nya do fara خلالهما ana ko fulo nyinte masilen no نعم ala ko sama silima akana ngie kan da sama وكان الثمر awa karanya fula biga abella dorinya ko wakana sumurun سمر ha sawo get dammati hala qora kunna نعم ifasaron te kidi non te wakana samarun وكان ثمر girding siaman na tatu lahu له na ko tigo yesile Naam. na ko fulo yinto lolu ko nya doko wakana sumurun وكان ثمر na fulu siaman na tatu lahu له na ko tigo yin نعم ni ko sambaru o be tala na ko indor nema ni ko sumuru na fulo le mo wore ke na ni wore joti na fulu kuta na ko infa kita tire ha na akena fulu tiwoti na fulu kuta fana mbaye jigito men ni na ko infa tekili نعم faqala فقال lullo na ta siana ta fo li sahibi لصاحبه aka nyo mumino yin yesla bari mumino yin wa hana hajolara ka hibang ako ya koko na ngadung na ko feto ngaje ti la fono Naam. idun tabe na ko to akwayen wo huwa وهو wotu ma te kafir la bo wonyim yuhawiru يحاوره نعم yuhawiru nyim fasari sigi fulle ba ko na bari fasoro dekili مهم. ne ha mi al muhawara mo honni mo ha kuma to saba ke mi honte ba sa fu mem mate ba ko deba نعم do ha ta fo fana ngi ta fo ala ko al hanyo ko faham نعم bari jang yuhawiru abi wasula abari nyinna Naam. dato son kuma to saba nyoko ya نعم akwa munto ala wasunti ya auto dato kuma to saba nyoko ya into ana أنا nte aksaru أكثر mala مالا bibe nyamena na fulo hasiya minka منك itati نعم wa azu nafara أعز نفرا na jama fanan konti hasiya fanan ila jamaat نعم fo ariya bantalete kan nte bantabanna ya na fulo hasiya tati bin na ba jama hasiya ti نعم o dakala jannata ودخل جنته ana ta dora na ko nyin to silen wo huwa وهو wo tumati jalimu abekerin to nyega lati Linafsihi. linafsi afanga ye Yeah. afanga la aba fan to nyega ama ta to nyega ama ko nyon fan to nyega afanga to nyega munna ba ha altala la nyne mo men gansa kafiri ya la fiswali ya la a wakita ama to nyega lulu نعم هلا ana ta fo ما أظن akaka funyo ya yi wasu la wasu ti ya ko la ta mun fosilen aflan ka ya kun wala na kwante fa man mira anta bi da hadi هذه nana ko nyi ninyin se bambulu abadan أبدا mukun si ko نعم ahofo ahobo la ko moto asim gol so tole killing وما wama adunnu sa وما أظن ساعة amira ya jam fataha ta tattaqin na ko kon tafa bi be nyamme nan tafa ma aljama fa amira ta Qaimatun. na bilula نعم te be dia men to ten nin te banna wala in ruditu ولئن رددت ala kum wasa banyo ko kila munti awa tumado bay ba wali jama bigi ntente la la barna tar la tulagi nin ta ta saji fanan la saji ila rabbi إلى ربي marigo ma aljama lu musinin la ajidanna khayra khayran. habi dunya be nyame na ta aljama kala kilintin nge wonyale mbeta la khayra lo le taralla minha Minha. fem khayrawati mengasiya na jordiya nyinti mun qalabam Munqalaban. hake saji dingira yimati نعم wala kafiri ya kuma metabi kuma saba
posne saba ku mo gena wala fo hala lahu sahibuhu akora na ta fo la aka nyoko fan na ta jabi abari na ta fa ya ka nyoko nyingo huwa wotu ma ka nyoko nyinju hawiruhu nyim fanam ba jabi nyoko yala da to kuma to sabo ito yu hawiru fula nyoko me yu hawiru folo aba wasula la da to kuma to sabo do yinta nyim fanam ba jabi kanne akafarta yo ite banta fisi waliya billahi man sama halakaka man yida min turabin hibo hifatam bankola no ba ibe bada mu bankola summa min nutfatin wokola adama nyimbon so na to la fatan tumbola sen lol mani sondosi summa sawaka wokola na ti te dalo la tilin nyoya ha kanya nyoya rajulan hike keti yo ibata fisi waliya atalawuma ana tanyin dakan lakinna awa luga karamo oluko abe safari nyamena mano lasilo fa momenti lakinna ana bari inata kasiro ke hatinya hakani nuno nyindu nyombolo ha hamza wala jalo zafol mako al idgham wa tashdid ko lakinna barinte menje kumali yente ige na inte menje kumali yen na ferenta nyanyin kan huwa rabbi marigo huwa wo allah hal fente mbulu nke kembe dari menna marigo ala de wala ushriku ahadan memo kilin kafu bi rabbi marigo batuba hal fente mbulu ولولا إذ كنا هاتا نتوما منا دخلت جنتك إنت مبارين يدون تيلا ناكو نينكولو سوا منا قلتا نين بنتي دا يخافونو ما فمن شاء الله من على ديا ولا منينتي على هادي ما نيغوفو ولا بيتانو لا قوة سمبنتي إلا بالله مو بولو فو التالا نيغوفو يخافو لدي ألما ila baraka ma dima ila sembe ma dima ila londi ma dima ala le na sembo na fero hata hadima ni ko foni hata la jan sawlo be wala se be ba ida ko no bate dina kafiri yakumoti la huwa tan illa billah sayta ma sinyafula awa karama bange masha Allah la quwwata illa billah min fanam mu muslimu wala pasoleti ni kha fen kuta wo fen kuta so ganni ba news la fo le kha yin fama ko ni hafo ame tinye bulu ima jo ko so to killing altala si ikisa ma number of fanama ni mobile le mu ni bagi le mu ni fusimu ya hafo si nya sabai hafo pia me hanala e hala news ala mamu da fa kelen bi la ka amin Allah ya rabbi intarani ni gante jebi ana nte fam membe manyama no hori ko tobi aqallu malan nana fulo hado minka ite tatibi wo waladan aninna dimbaya no le mun dingiriti fasa adoba to nte manjire te gade atoba to rabbi marigo ayutiani asenon sola khairan fenna menga fi samin janatika ite na ko ba halayin kan nte man fi so wala man fente mbulu bal mbalo di match fembi te bulu te bantani nala ويسلو سبحانه بلا منا منجلو كولا ناتا هيرو كنتين أسالتا لا ديا حسام فتن فنانتا حالا سامبا عليها إتلا ناكو ينكا نعم أساكونا تينيا نعم حسام فتن حالا سرطاما نعم أبيغن من السماء سام فتن من فتانتا حبوسانا فتصبح إلا ناكو حالا بانسي لين لندو سعيدا أبيبانتا كينكتا دوغو كلوتي زلقان من بما نونغورين خالي لان دي فين كيلين تفالين داكا نعم أسأل دي أخوكي أنو وكتالي ولن تستطيع طلبا نعم فلن أو يسمع ما هو نونت إلا ناكوني إبلاري إلا ناكوني من أكوجي لونيا أكونيا جي خالا بان فلان غوران أبيبي dundin dugo la haja naam asalta la dia ho fananke naam ahab dugo be ha dundugo la haja sok isatara ele na ko be dare men na bi hakuna sita Allahu akbar
falan tastati talaban imeno nyinindiri kera butugun lahu ila na ko nyinya ka hasa ganyama wa uhita kela duwa jabita ala nata inata ala hadali ko la minindi nata ke golen kasen nata ke bi samari ala na ko yirdin la wol ki tal na ko be alla funfiya nata la minindi ke ala silen ta la silen no ala san fete ngala disoto ala na ko ka e ko do ngafo nyame la ta ke taw nyale fa asbaha ala na ko be ganta a be ganta sa ho yele ni ngabe la na ko men na si maso dun ka hana na ko to ana ta walla saha akawata fa asbaha ana ta sa ho la ile silen yuqallibu kaffayhi ababulu tege fulo ma yala mayele mala nyohon kono alama femma anfaha amen nafahu fiha anako yiko naam wa misalo le misalo mo ko kinaso kinaya to le ala misalo le ko anata sa holele nako tigo ababulu fulo mayele mala nyohon kono nako ma ko to abeni misali naam ba bulu fulo arabul la misalo le ya ni sama wasa mun na ha ya men na kote aba ke men kelate ya halo ni misa wala sama ko bulay wala ke sala ala mun kisla ni misa Allah ya rabbi Allah wa hiya wotu mala na ko nyin sile hawiyatun abebe boyirin ha sonson Allah urushiha albilo ka naam na ko yiri ju men libelari ngi sile mbagule le soronta ha be ha to katin katala nyon kan sam fetara digita ha tabula la ha be gani ha ko be ga Allahu akbar atala ويقول أنا أبغى كان سيلين يا ليتني كنت أنت نتوبي لم أشرك أحدا هل ممو كلين كفنون بربي ما رجوما نعم نحن ياروك برا هذا ولم تكن في أدو كم جماعنا ترسلين له مهونية ينصرونا من سامنما هذا ناكو ينبو كسارو ينصر نعم من دون الله من تعالتي منو تعوريك تعالى كيسي أتلا لا حدا غنيما من لا تاكا نعم وما كان أتبع غنيم فما كه منتصرا فما دي ما لا فنانتي ما بدي ما نو هكيسي ناكو إنها حدا غوما أما فما دي ما نعم هنالك ala dari awa non dingira abe minto ma ishara to kita minto doli ko kala na ko la dingira do ko aje aljama la ko le korea lo te ko ba ko alige dingira men na kibaro me no al walayatu man sabaya nin mademaro lillahi aba ala le al haq to nyaman so akili ne tam algamati نعم man saya ani mademaro me be fona ko ba tele engi huwa atal talaba khairun sawaban atele khanin baragi fenti moyen wa khairu uhban atele fana ngani la banyimati moyen dolu ko huwa aliga malun wosini khairun wala khafisa sawaban baragi ti moyen di mo ha nyini wa khairu atele fana ngafisa uqban la bandingirati moyen alamun la banyima nyima amin Allah ya rabbi karama banje kase kele min misale o mu jon tati mo membe ala nginina fukhari ya la taka ni membe al ibanna al tala to banna ya la taka نعم mo li belato ite mbe tala nginina ba fulo ta mandi de ta ningie bele ni ba tala nginina bele ko ta ningie ala habanna ya dima ibata atala fala nginina akan han besi so mutu fomento amansi ala me songala نعم go ba do tano mu do faran tano mu do ma ala nabi mo bi ahi beke fu ha wolti fo kilin sayyidina Suleiman bo ri nyama na baba munna ho fanan bulato ahala wulle ala ko hayi tan na afka me ko نعم ba na ma bulato sai sa ko ka tala ka se inken no bara man do yin no de bar man saya ba nabe maya ba banna ya ba habeta hadis mulku Suleiman ma na baba ala ko hayi ta ka me ko نعم bara famba ni ato sigi keme bi konon to nyimbe ahi beke faro ko munna ni ha dunya so to nyado ma abiballa atala le ma abibur ibur atala abibal ebayla atala e ma enge men do horomo to jante londo menge mbe mel londo nya sifakante wala ha dunya bele le toto fi nyatele andala kilala ala ko hasi tamba نعم kilin men ngafe atal banna ya soto nyama iko Abraham ibn Auf nyon lo ani se na bakar lo ba se na bakar la sa de la bakala ana ta fo ari ali ahi bang soro bulo ma ana ta fo ari ali se na Usman haka jalika نعم habi nyim be mo la lila munna
ni ite ke firing to bi ibe atala kutakambara atala be dunya dia ila kana fo ko atala bi ala jana lulungile layin abi madegen namo madegen mun na himu talumen en tada namo ni te men fana be jolo yato ibe ala batula e kana fisali ba se mo so le ko atala ta sin te kana bule la sai ya fo hun he ni le bantai ala to da to yindi mambanta wurli ha wurli ham man fusi gato namo e ha fo lun wondu atala banti barajo tinya wolu Allahu akbar na Musa na la Musa ya atala matara hajo men na ko kawa ko banti la hajo dan ko barinta jabu resultat ni bul fo sambina ni kola namo no lo mfra una halagoti o manki ullu azimu dole moti ido membe junubo so la so ni ntilo ibe atala tarala ite ha atala tarala de kanyaka ya hatu atala bula ga ma yonya ube atala ma namo ala mun duwa de ya amin Allah ya rabbi ni hige hero to ni be nyala ha makafu kata atala jansa namo arabo si wol fo sandoto ko anin ala hanema ki yen dunya yin ko na mam men ki tanoye ifanan atala tantu le tano mam men ki ayde non ta se yan kata le ka mam men le tato o man bay ni age mo si amman na dunya ne mo se da muta man na bam kafiri ya mo kafiri ya ko so mu jomanti fo so walia ne ame kafara se ya fe ngata ha kun man ha kun nabiti imagi kafiru fan ko so mo si namo ni maji wala ke se ne ke la to ko kafiru men se fe ngata ha no ndugo ko ko so josi to habi ala mu fahamo di lamma e hakilo to ni te bi la dunya ba ne mo nyi manyinde iba to na nya do ma abi bola mo ya fe to a folo men ngasi eti isi fa na tabi wala e se mun ke asemira ya wala bla ko na se na mun ke sile men te men di sa mele ko barakan dinge ko ni mi ke ko hala ko fasari ni ma la fasoro ta da muta na dingira isa ta da muta bimba dingira isa tara atala woni atala fa la filun te kilinti ala le te ku ke men ngadia a se do fu aria hala sa na fu aria se ko so ha men fu aria sa tara fu ala hero fu aria so na ban na ya la kan e ku na gwala li namo a men fa nan do ban na ya na ta la ngina to wala hero be ban na ya so na fu aria fa la ka sa ku na gwa a wa ite men ban na ya tani to ko silen ko ite la barako la hadi ma wallahi ni ma tala tanto aka lundo se na sa sa bu si bulu ha dum mo bulu inte ngala ha geme namo ala kanan ke o mo hol amin Allah ya na واضرب ya ham misali la fana لهم ila ma ka kafir khurasi ngoy li fana nge مثل الحياة sate misalo ya ho lay namo الدنيا ay gunganti ya misalo ya ho lay ad-dunya الدنيا men kunto asu dunya to hore fem kunto sutun ibata rabi taala كما إن dunya misalo nyimbe da ha misalo la jo mama hala fenne ma alko bela londo i karante man karan bari te ke ngalo isolo alko kana fo akaran nale hain kotolo ndel ma kotolo awa tala yana misalo ba e hakilo to ko sile كما إن ko dunya misalo bele ko gi أنجلناه nta atala haji men najigi sangi men najigi من السماء habo sanna فاختلط fagtalata na ba نبات ar الأرض dugo falin fenga be na ta nyagambi nyoko ya ha basa nyoko na bihi Bihi. ge men sambula ge borota nyamen na dugo falin fenga be mo se men lansi lemba men se fala fama ba abe na ta biti ba ta nyoko nto sangi ha be la falin halalo atigo kunna namo فأصبح bare lundo na ta sisileng la falin li fenga men na ta lankena ma ya ha kefen keroti ha ganya hasagi hasia alanna fanga ti ko kabo be nyamen na anata siya nata la bang hashimang aketa iku nyama gari namo tajruhu riyaw تجروه رياه nyama gari men fonyo se men na gensen sanin dugute janga beto akoto dunia bela kere yara ki nyata alota sinkunna lundo na siya gyata tinyata nyamona anata ki nyama gari fonyo hata hafa isile namo kese mantrato وكان الله atala keta mutagiram ala man sa keta sabati fenneti no la no man sati ala kulli على كل شيء fenga bema namo atala sabatita abe norin fenga bema namo alimalu المال awading na fulo nyin wal banuna وبنونا anin dingi zinatul hayat الحياة ngarin teya masiti fenga lemu ad-dunya الدنيا men kun tasutu namo ikana so dingi ni na fulo hi marsa ya hajjahana masotato والباقيات as-salihat الصالحات bara nyima men se tu sabatira barajo mantinya khay ngawa خير wala hafisa
inda rabbika muhammad bay mari go batala sawaba bara giti mo hoyen wa khairum atelefana ngafisa amalan neta fananti mo hoyen e hakan nin neta bila e hakan nin ne ha jigi sigi fanye e hakan wori gidina baqiyatu salihat karma banje ko fen kilin to konte bara akumu jomanti la ilaha illallah muhammad rasulullah bo ma kili a do munyim fananti subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wo mo adoti dol na tan yimbulate ko salatu tasabih ngamen do faydo do di mo ma jan lundo nimmo malo fo do ma jama awa salatu tasabih la ilaha illallah wala subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar wo nano ko bakhiyatu salihat ni hafo ya hasalo ke si ko hasin ya kilin ne ba kila ha da fandin da sallallahu alaihi wasallama sai na abbas ko ko isen fandin ni kanu betake nga fendo di mani ha ke si ko no hani mo iginu bo keta iko ba han ko be nyame da ba dunya ba be la kafrin iginu bo ni wo kayan ta ko ni ha ke si ko no ka tala sa khafari namo salatu sahabi bo ko la ilaha illallah muhammad rasulullah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar lundo karama ha bange ko kila sallallahu alaihi wasallama aha abi sayyidina abu hurairah tara abe tamarju lanna anin landi feno namo na hado tutu ase do tutu ahi lango nyale kila na tatra sallallahu alaihi wasallam ako ko be mun tutu laten ako ko ngi na tamarju tutu lan na ko to ko ndiko iyo kawa ko he ko na ko kutamen bi makono ni arigan na kono ko ime kata ho tamare bi tutu ko moti e ko arigan na ko bi makono ni ko tamare bi o kata hatla tutu lagi ko kila matlo nyadi ako ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fanni ba fala ko tara bi maleko li amalla ko like landi fenga tutu le la arigan na ko yandi bi tala sila Allah awa baqiyatu salihati do ko anin ise menke ni ko sama alaikum na subhanallah singa bisa ban alhamdulillah subhanallah bisa nan saba alhamdulillah subhanallah singa bisa ban saba allah akbar singa bisa nan saba halaban la ilaha illallah rasulullah ma wa singa bi kemenyo ho ya halaban wo ma dole ko baqiyatu salihat le mo fa fus nin ase fulanka fu ya bay atalama wo bem baqiyatu salihat le namo awaka ko nyinin wala khafisa dina ya dunya na ko na fena nyininti ya ta fala namo awa sirubaha minne faida odin makunu ko ni ya lo kuna fasale gang ha fo so afu kafini ni ha karan jumalun asuto ya ha karan gan ha ta ujumo ma hanga na ha bula juma kutama atala se noro le khere etela ison do meto men si ta jang ha ta ila si aljaba ha da infananka ni ha karan malekul ba ta laburu melli setula itela bungulo le yen argana kon fani ba kan do be dali la bun kon fi kasaboka namo bari to ba na tay min faydo di ni ha karan ni sita dingira imma ya hayim to sagi sinya saba ya kana soro la ba alimalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihat khayrun inda rabbika sawaban wa khayrun amala singa saba ya hola kai hana sa islah ala mamuna fan dila bila kafu mo kana safiru lam da fulalina fulala alhamdulillah wa yawma kawa ko dum fin ko ya muhammadu ba tusayiru wa iyo afonya fulale nusayiru jibala wabigi jibala ni ko nusayiru jibala ibanta jibala ke maf'ulun bihi to mosini lum fin ko tuma menna nusayiru jibala ta la bes kon ko la tahamala lum menna namo hasin bula ko ta tahama nda ya maroka doluko ge doluko yawma lum fin ko tusayiru jibalu ibanta ke na ibnu fa'ilu to kon ko be la tahamala lum menna namo atala fon siriya do yin ala bara la bige o be londi nta tala ba do agena ki ina ibu fa'ilu leti même akela ti o no to o jam o ne blasa kon ko be la tahamala lum menna o tara arda ite mo te dukulo je wolu mo bari zata abe malankere ma da hama kulunya fusin takan karaba le ko wolon ko ni hilo tiligigo ya fendo fai asa han tilibo han tilibo ha fendo fai ta han tiligigo ama ki to fusila namo ala bata dunya bela صفصفا لا ترى فيها أمتا ولا عوجا دوبي لينجرال قططارين با جيجرين با إميغي أبيبي لارينك
kenya kilima نعم وحشرناهم nze mo be maden wolun hila wuli فلم نخادر أحدا même mo kirintu koma Minhum. mo hodi nyama fo nyibe la wuli نعم kafiri muslimi wo oredu وأردوا ise mo be tahi ballo silen ala Ala rabbika. imari go nyako to saffan Saffan. bebe lo safo ma kulbali ya lo tade Naam. bebi lo la safo le ma ala be la firin nyamenna نعم لا جئتمونا wotu mo silen atala sira dan tege silen kali ser mo hola ser mursa mo holu ani mel ma mursa ali be bata nan atala kan kama hadana كما خلينا iko ngalda nyamenna awala Awwala ma mar. sinya folo ngalda halabo hali gari kesun tali tela ali bota dunya kono na tali fa bi ali man bantaran tarawo nya bilu hufatan uratan hurlan bohuma نعم kila hol bange na sabayen sallallahu alaihi wasallam ali jamal musinin ko bebe wuli lale hufatan isin tokulun na bema mukuta besi tokulun نعم kun folo uratan be fatima kulun نعم hurlan be soto tanya menna akoto bo be atala hida ya menna senior kumanta trazo be menari be na to nya Fente da sarila. fente da sarila نعم buma be be derin pakayitiki atala foni wa ordu نعم ala bo be tala mo hola le silen ko be mala jongale ti ahana nya te fatam bo kisila be men kele nya menna hike نعم ahola mulumumma inte dasarin ba na hamen na wuli iti go senima seninyare wuli ta mo sa fo kan to ko nga sa fo ka ta la ban ta be mo fa nga fati be da bari fo dingira gulu ndinga jana ko yole dala نعم awa ko mo habang ite gulu wala ha kya sebe be da gulu nyal sile نعم na sa ba na ta kila mai ni ka sallallahu ko kila yana men bangete en khafo ko be lo be fatima kulum be bala makulum he keba musuwa bebe lori hinya lo nyokonto hinya fa nyokonto to ko kikila ko sike kila ko golongo ko kube mo kunna ko mense mo ko wasa hila nyina inga ika fi nyofa inga ibola sawo نعم kube bula ngo longo mense site fa man la nyina ita ga nga ibola sawo la sawo kuma man nay ita no nga ibola fa الله bai be ku na maro mente ibi ku mo stolo nyadi ita ro holongo ite se isugu la wala ba fo isi isugu la ika fi nga ibola sawo نعم anu ke di alan أمين الله يا رب بل wo kuma buluka زعمتم atali mogolo hayi mira la ate almasoso lalu allan naj'ala mawida موعدا konte me lahidi kongoru wahati do la lakum Lakum. altelien alla wulu kamma نعم afo me wahati la alla wulu kamma atala hol mira مهم. ودي الكتاب ودي الكتاب wotu mo silen kitabu sina la hadan tege mo holi نعم فترى المجرمين bari wolu mo yise mo kurmu ligere mushfiqina مشفقين bebe silanding مما fenya فيه membe le kitabu to نعم. menga membara walakin membe bambare bila kitabu kono la fala hi hakilo to de مهم. ba do ya ta bunyata fa hasafeli نعم ko bar wolum ويقولون kulu tiyar lalu ko isa gele ni hile kitabo de anke bay fanga bi le kitabo karana hali man kare karana ngel be wala wolum hal ni man fen kuta karanke ba ila kitabo me kono ko to karana wolon do ala bodni نعم ko ata la sada le ha karam wotu mo silen ko se mo kuru jele ويقولون ibesir mushfiqina مشفقين فترى المجرمين مسلمين fatara mujrimina fatara mujrimina ese mo kuru le gele mushfiqina مشفقين ibesilanding mimma مما fenya fihi فيه membi la kitabo nyinto membe saferato besirandato ise besirandanya نعم ba ise ta iter na fendela ise le bata menke bari batanyina la atala bantiri bulala نعم ويقولون ise na nyinne fosile la kitabu jahu ni la kitabu dingira jahoje ibanta goje mangil bula men nanu ibanta il bulala ya ajanna muholo wailatana ويلتنا kunte la hala gobi aswala fo نعم mali hada هذا alkitab الكتاب min be kitabo nyingerin ten la لا yughadiru يغادر saghiratan صغيرة atimila hadi amma ina bara kurundo mantu wala kabiratan kabiratan. aman jurbi kumbatu illa ahsa Illa ahsaha. fa bata be golen kata habila naja نعم munna amanyina doko الله أكبر ووجدوا ما komo kurun lise na fenge silen عملوا ise fentara silen abilu عملوا ira men bara hadira Hadira. abebe halarle le kitabo woto afusi mandakas
نعم ولا يجرم ربك ite mo e mari go me mu tonye garke adam mo kilina wolu mu fa habe bara basaradi ma wo id وإذ tumo nya kan tuma menna kulna nta ta da hada lil malaika malaiko li usjudu ali sujudu bo ili adam e man ta saja kuma kilima ne hage na me ta han a haybuli sanin adam la ko bula kunya to ha yitan na kun karangi na de nkarangi na de rege man de ko ti men ben ni buli sa tema wa to ba ben ko le iba ta la muso jango ja si lo nya tunne sono ne hibo atala ko to wala ha kese mbimba da mani buli sana misalo la nta bita so fi israel men na ko misalo ba to jam fana abanta dan tele yam ha da aitan na ni bula ta adam la silo ko isikisi e boto yam men arga ne sangi ba ni bula ta buli sana silo ko isikasara e boto yam men ne sagile e boto no marga ala kana mbula ko nam وقلنا nta tala hadadi للملائكة malaiko liyen usjudu al sujudu boyde adama yen فسجدوا bi ha sujudu boy adama yen illa iblisa ko jigi tege jam non mi di iblisa fi kana aketa minal jinni ginno do le leti ya te bon so mu ginno le ta la silo mo le fa fasaka ana atabo ana amur rabbi amari go la yamaro ko so kunya la hibam sujudila awa tattakhiduna awa tela adam bonso yo ateli be ibulisa wala mutalahake udurriyata ana bonso lu khalik ake awliya atero to silemba نعم ala yana mangini kali ni wa kankela ki jago ki tero wala bang munti hila ko sinya نعم من دوني men tenta talati wo hum ibulisa na bonso lu adu jawle mati lakum ateli sanyin na da man hakilo soso hala ha ike alteroti bi isa badalam mafalin fembanta jahuya li gali moliyan men kete ibulisa na bonso نعم ما أشهدتهم ala lon te may ibulisa na bonso la sede ya khaliqa samawa sam fatawru da wo hato mi la sede awma nga kele ntige الأرض anin dugo da mi la sede awma wala khaliqa anfusihim halifa kunturo da fa mi la sede awma نعم mun nga kale bo kele altala tisilen khagnan ti atala wa ma كنت nta altala fa manke متخذ mudillina مدلين nta altala manke mogola fililali mutalati adudan madema lati نعم ha fo ko mogola filangi ke madema lati ko ibulisa na bon solo manke men se mo kandan so le kem nte wole ya mari a hala kandan ti ya continue nga madema kam bari me fa de ga hanti madema de sako du sile ko mogola filila نعم no bi ibulisa na bon solo ba ne ha me ala adudu arabu kan fa to tugo le to arabu kan to ala adudu awa be ha don tugo mu mo madema la ni tugo to mo wala e buru bara la nyaade awa ko to le yosi na ويوم lum fin ko tuma menna يقول dol ko nakulu nta tala bada lu menan non ti yaqulu atala bada lu menan nadu shurakaiya sai ya tel fulan kafo la nin kafu nyo kilide alha men kafu makom kafu nyo le moti dunya ali kilide نعم الذين lolu jarangal ti mbe jangal le ma زعمتم alha men kum fe miracle mu mari gido le nte fe ali kili ihal kaf ihal al munafan نعم فدعوهم isele jaranga kili fala me sa jibu lahum wato me la jaranga be dimindi mai mi janku نعم وجعلنا موبقا على دانسنا منكيلا سيلن nse wulumbanga masibo dingira wulumbanga nse na wele tusilen bainahum ini la jala tema jala le bigana fa le bigana fa wulumbanga jahannama wulumbanga o site ma silen mbi be tala hi ikan kasi ngede المجرمون ala dali ise mujrimu mo kurungu lise geri ke wolumu annara jahannama tala nya kise fulola fajannu isa den kane ya janke mirante de ibe jahannama ta jela ibadan ngana kira annahum ko etelu muwaqi'uha ibe bulala tole نعم ala kanan taraw mo nya آمين الله يا رب wala mi yajidu masrifa ime lan fe dingira wosoto anha jahannama kelna نعم kon sa lan fe khata jana fam ko kumante wala qad sarrafna ala dar mbanta to sagir ke halan kel mari siya manke fi hajal qur'an arhano nyin kono linnas muholiyan min kulli masalin misalo be la wa hato be
asi misalo do lana ala ko fonse jeto ge ngakasi wokoma نعم wakana al insanu bari atala ko hadali ko mo ndingi fa kafiro nono keta akisara shay'in fenga beto bumbati jadalan masosorol نعم ha mo ndingi la masosoro hatia jawke nzem nyom masoso nzem fa masoso hantano masoso hatana masoso نعم ما منع الناس ko fusi mammo holi kumandiya meli kafiriyata maka kafiru ni nyama an yuminu ko ya togondiya fusi mi kumandiya togondiya ma tuma men na jaa huda kandanti ya sinema kole kanul mo arwanoti wa yastaghfiru ya ghafaro fanan tara rabbahum imaligo ma fusi mi kumandiya ma illa anta yahum sunnatul awwalina fo mo folo lallu la naikan wala hi kumandiya togondiya la anun kafaro matarala نعم la loja moti ala da men kel mo fulol la ni mo fulol ni men le kila na fikan wole hakila jutu maya buta hategeto نعم iba ila kumoma ko men biri sotonda nya la jansani ntela hawu kuma kan mota wo kuma ntela hafisa fili نعم wala lo sifa wole gana na makakafiro ni fana أو يأتيهم العذاب non te ya ankato wane kan qibalan Qibalan. membe nyatindi la mamu wala fo وما نرسل المرسلين ala da nte lum me kila la samba mu fusawo la illa bashirina إلى مبشرين fonti la ta mo le kan kufralla ya ke muslimo mu'minu la se wala ti arjanna la wa munjirina ومنجرين ya munjirina awa munjirina le mo ya ni ko munjarina abante ke ismul maf'ulo ti wodunte wala joti kila le bante ke mo ti melbe maslanka نعم wonde di munjirina wala ke la wala lo la mo munjirina ni munjarina kilinte ni ko munjarina mo melbe maslanka munjirina melbe mo maslanna ama kila li kita mo maslanna le leti ni ke wol fananti jahannama fananna ala ko kana mo kana lu jahannama ko نعم ويجادل الذين مول سيدا مسوسورو كسلين كفروا كفروا. من كافرياتا بالباطل بالباطل فني الله نعم ليدهدوا ليدهدوا. فويت كنا تنيارك به به إلا فنيا ولا الحق الحق. تنيالا نعم فنيا فولا نالا فنيا سيمبو سينا لا كو فويت تنيا كنا تنيالا واتخذوا واتخذوا آياتي آياتي kafa kafiro nyili batanna arwano ayo yimuta وما anin fen unjiru imasilanta menna ni wol mujahanamati ibata o ma wo muta huzwang وجوان mageleli fenti iburu kila molma نعم hatla kila mol magella don yo itele ko argan jahanam bige o hangage yo arwano nyima arwano ti karamfenati awantelinte la korte fengale mo نعم ومن أجلم mogonti ge men na fantonyo wasiya mimman mogoti jukira men kawandita bi ayati rabbi amari gola ayo kawa kolla fa arada ana ta kola di anha kawa kola ha mogola tonyo man si awti ونسي ما ana ta nyina fenku قدمت yadahu abulu ha men kanda bara jakuti halwanya ayina to fana abato tinyala so nintilo atano silen kawandida ni kawando la men isa mele bi kam man tulo bulangin to akodun kan ajo halala hatara atara ko bla kan wajam atela hatara do la hibura ta ko haji kutrama ni hi bang ala la kuma ko betala haji menna ala sa tinge bulu e haji fana mega sa نعم ko misalo bele ko ngemen to ten mo men bi ban nan to kunti kunna même si ila sugula nyinna mela ba sugula ko fana sena ne ko ni sugula ku na ta moya sugulo do na ta woken ferento wala نعم bari fo tin tite kunna ihi ban atara ro hono la mele atara fo ya ta ke tele kun kumande muto yineti ha ta tele kumando ma ha television ma falling ha la dula do la ise ginu bo so gemento ni wo mi wasa ya ta telephone ta ha ke mo ma kumoti نعم ba wole ke muko wallahi ku fulo do ke kilin ke meke fo do hake ni ba atala ma fo ya ta titani ke mali نعم ni ba hono la mela fo ya tele kumande ta ya ra tele la sa ha no ante fo ya telephone ke te ha mo ma kuma ike meti wonya wala hake kila haba sallallahu alaihi wasallam ako ko ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nasi نعم nema fula bigi mo siya membe kuma do muri wala ko so akoso mo siya membe kasarle nema fula wala ko so mo siya membe e même na fan som nem fula woto نعم mo moti asihatu wal faragh kendeya
anin la kulungwa hatu la kulunya نعم asiha kende abite fatito to menna ya salaya mutebul ya ka tala so la kende amen to hi bang atala ngi na hanja ngoro na ta halisi ikile ko boko borin wo silen i ko banta ko ya faso banta ko ri ko fo ya batu ki atala e mamenke نعم ini ni miso bisiri ka ko wone makilingi ba men kende ane mo lon fana ko sibu woni fara anin la kulunya ite be liberator to tambi bulu wato menna i ba ifanya hi bang mo le ya salaya mutebulu fo ni sugulo lati kan lo men lo mi jangaro ni kun konto filo sugulo ti ya kana fo sinan ko yi sugula tala ni la muna fan tala butu نعم ala kana ke o mo do آمين والله يا ربي nam inna kunta tala ja'alna akinatan nata mun ke silen nta tala na ta ku fariya fen dole la ala qulubihim mo woni sondo me kunna mel bi ban tala kula mera نعم ase mun ke ni ha fa nya men na gibur la burto bi bur hata na tata atala se ta la sula kukuta la silen amuna fantayin alurlantayin wa hata bala na wala ate hala kun kono silen ka tele mu ke sumo ta sia fere be نعم nam ayafahu ala ko ikana ro ano nyim fahamu isa fahaba jaja hole ala kana ke umu hol آمين wa akhiran na ta fen gulin fananta ha digi fi ajani itulu wol kono me ina fahamu نعم wa in tad'uhum awa atemo wala digo atala manjelo falate même bi bula atala koma نعم ko ni ate mo nyilido kili ila huda kandanti ama falan yahtadu ime kanda ijang wotumo abadan muk ajiban nadi نعم warabbuka momodo e maade go al ghafur khafar la ba ma teleti jur rahma ne mo dunke ma teleti law yu'akhidullahu law yu'akhidhum nin altala tarata mo holi mutala dunya nyin kono bima fen sabula kasabu ya membara dunya nyin kono na ha mo be mutai giko de baro la dunya nyin kono la ajala wallahi ya hangato la kengela lahum mogoli نعم ne altala tata mutala njigo de la ha ta sa o yele ni ha mi ngamen fo ni ngamen ka ni ngamen mira amandi yanko mafew mala ni se karain kigan الله أكبر awa altala ala kana muta njigo na bal wo kuma buluka mawidum kongor wat lebe lahum ma kafiro nyili aljamba lo sini la yajidu mawilan imeden dingira soto min dunihi maintenant dingira نعم wotile kale khura wosate o men jotonya mu moto sate jo moti nin wole mu adungo la sate ta nin wotana mel hala gita se na lusula mo holu ani salu la mo holu ani adungo la ni se na nuhu la mo holu mel khata hala gita ko ma ahalakina ala ada ni hala gile ntaltala lamma jalamu tuma men hi fantonye kafiri ala hafizu an taltala نعم waja'alna mawidan ngakongor watita limuhlakihim halagi wato fananya mi halagi wonyade nga wahati lela wato stenya ni halagi nga halago leka karamo ha bange ko altala se kunyi make moye fufa fu barame ku la mo kan fufa نعم kunyi masake moye fu barame ku ke mohola fula نعم haku ke moye ana hakila wote ke haki yengi male mo atara si banna yama tara ma tara abi men dile basi billahi sabi abi kende ay men dile ma itara ha wonyina budu kodi fu le moti banna tala ha ku do leka mem manka fugaria jangaru kontofili wotana ku fula ba ke la usabu ku fula afolo aha ke bima kasabati aidi ibulu ha mem bara ibe ku kurmu do to abarato angane jahuyato aforito ibo kan into bora kan ala hiturungo ha pinson do ta haleka ala ko fi haje to ke habaka نعم asabo do mot non ta ha ke sabu do la ite banta diaye iban tangane do ta la kuto ala ko fasi ibula la jonni ma wote نعم bari ite le baro mi i wodi mano ahana konto filo do ta haleka hal balawo do ta haleka nin wo sabaro kunti to ibe jamme ngini na bula hawdi ba o fulo le نعم to ngayne lam ko so de ban telefonan ko kusan kito nyin lala ala la mo ba do nim muto do sita ma nyame na jangarta esdalla ta ta nyime he
malo nyinga men ki altala la ihi da fa se hale kita mo kurun gigo kurun ni albeba beba tamen na gigo kurun yaro nin kudo la ta ka alkara la gon ko la ko la sula kun abi gigo men ka walla ta la hapi ni walla namo barna la ta mo ba ken kan bebe men na mo nyima ya fona alikana la fa so de nan to ku fula le be kala yenko hakatilla afolo albe amakon won kala junubo adunbo afolo bana afula nyogo fana ata ba se radio ko tala isa kan ba radio men so solenta so sola ni mi ke kwata la shibula no so ba kila ha bangi ko so sola ko mo ha ka funyo ko magele la tigala ata la men la kan ko asa ata la dia ha mafalen ha mafalima hibula no namo ndunga kan ngatali juju ya tada ku bibula do ku na mbantan sigi ha telephone ta ka fasarin famba ni nala ketal lundo sayyidina Musa kil karamo ha bange sayyidina Musa alayhi salatu wassalam atala la fonsire ala dankundula turusinina ala la jom bado bigi o hi sarala ko mantan sarela ya fo mari goyen jandi pilasi do babulo ajanna kono mbenya la hodima ya hajo la sinya atala ko kaw tena Musa tata fonsire ala kililo dankundingo ani atala mento fo la hawto fo kurate ya mena kabi ko dun na minata amafo ala fa hayri bula ko Musa ko na jom karsa mi ma e mataranu ko ami mataranu ami sarela non ko ha kilasima Musa ko mar ko ni natale ko ni le beta fam ka ko nya ha do yin datere ko ka ko ta fo na jonyu mai mata ha ju jara mata do ata Sena Musa wota gena sila jonyu mai ma ha taraja to na ta ha jonyu ma muta ha to faram ka afa akumu ba singe ba fongo ba ha tarabe fai ni antu lakili Allahu akbar Wono sena Musa ha tala matara ko mari go ko ngakira la si memma batara be antanya ba de ko di ko yo ka ko kira banta la siama ko atala ko nyali ko nyala duwa jabi lewo ko bantala long ha fo nga jabi ko atala mwinti ka jabi mu ko yo ko nyin jabi ta dunya di ko yo ka ha matara ku ro la ko ngo dara jodi ama arganna ko bara hala ha dunya sam si be so fa si to hante ala ba to me so no namo ala mbato mi aso adiama no fo nga namba wonin ne lakan asabarta ukang mbanto dia fo nga hakilu tu le fananko ntelunga kan ngatani mo ko la ko jujira tariya surtout ninja ngari data men do kan banga nyin lan ko to wallahi be dia la atala nya men atala bi mutala nya de ka jaho ala le sa tero mute ka jaho ha jaho mute ka tero ala nin teli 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 nteli sen tero mute kon tero han jaho mute kon jaho ibe dia ala yen ala bi na ile jarabo dam sala même man dar la ka hale ka yi tam wala sile ni se sabraka ni mes baraka de lujo le fasar sile nteli yen ni ngani bara felete naam ala mbira sa amin allah ya naam iz tumamenna ala Musa wa ija ko de awa dunda ku tangena dun ku tale fana ko tumo fin ko ya Muhammad ba kala Musa ibn Imran ha bangeli fatahu ala fondin ke yen wala mu Yusha ibn Nunuti la abra kunte membo mbenta hamala hatta han abuluga ngasi majma al bahrain ba fula bendula hangasigi namu yani bedna ayo kono folo karama bange ko nyin sabo keta munti sayyidina Musa alayhi salatu wassalam aketa banisangola nabe moleti ululu azimu matele dole mate lulu mem bangeta alulu anani nyokoma asaba nyokoma tele nuhu felenti Ibrahima felenti Musa wala Musa banyokoti Isa wala munani nyokoti kuntiga ba sallallahu alaihi wasallama wala mululu nyokoto lo mi beto fisamate Sena Musa la bansangulu kawandi lundo hi kawandi halong lungu benti kilinti kawandi la nin londi labu lundo ate fanga se kudo fanga fo asa fantara fo tol fanga habange ke golum hala kawandu tam bansangulu mai ni la hakilu gola ya bembe sigin jamena ke tale fanga iko ya dundu gola hakki kawandu luntima dona sama inen ka ko yo ko Musa ko yala ko mo dolo ha minginin kar kenya fulala mo doli ko dunya banku kulo be kambi ko jombe karanda be fi akokonte doli ko ha minginin kare yala mo be dunya banku kulo kambi ma menga sie te fi karangala akoko moti
نعم ka fa ke nyamenna atala dila jong ibe suti ala nyamenna ibe kudo kila ab kudo benta do ma bando endo ma iba kila abi pinila aha Musa bula pini so la barahala wuli fa se londo din telele tel mo ma to non te Musa be sini ari ko be نعم ako nyamenna ko mon tige fonte non te mo antige mebe kan ni fonte ka ba ba nyamenna kila la bangeli mun sallallahu alaihi wasallam karamo amman bangi kila la fa hayin dan tega ala mo kholi نعم altala ha dala ka ko Musa ka ko ba imang ninjabo londo da sagimma e hakam mum fala ya ka fala le atala le hanu ala le hanu نعم be karanta nyawnya fo ka kuligi ilimin ali lon la do bi santo ha ta si atala ba نعم ako ka ko Musa sa imbe nyame na jombe mbulu ba fula ben wo hasi yeti londo la ma fa da hafisa si de Musa hafisa si na khadar bar na atala hamen di khadar ma amango do di Musa ma نعم gulloto ko non ko hafsieti ko ako ko mare ko ka ko fonga ta hakara ngo yamta nin nan be maya anin kilaya fonga ta hakara ngo yamta نعم ha tara kara nigi do ba ta fanan bulisa ko yusa bunno ala kara nigi le boti ebe atana ta wole ke ate place ta te na Musa tambin ko la altara na ta be maya la girni yusa bunno ni nama ma batala khiso folundo نعم wo ana ta fara kan ne ka ko yemi yami kala ngan tebende ngata karamo ni ana ta tala mai ne ka ko mari go karamo yimbe minto ako ko ela sasa teben ihi fando la kono ala hata ni ta ba fula ben bahar room anim bahar fares ko iran de yoti anin room ko wolu fulo nungo be tahalem ben na jammenna na fo na jonni ma ngimbe badu kando na be nonna abe kun nonne abe dula be to ko bara ala biro be nonne astaghfara نعم ba fele jam iben dula net suri kandong ka be ballu mulu nonne ha hitanna ko jonku yan ta talala sena Musa kawa ko bari komba ajula lon na nyadi nin tata ala kae ko ni tata ela yego ibi fanda la yego menna atebende ini la karandinga be mendo bula nin kon ko halemuta baro hon na le ka yego yinjila na bali bulu na si ta ba nyindingira ba woji sa me ko ma ul hayat nin wo sumo dun ta yego yinto abe kende ala ni bula fateto ni bula fatata be solo na gieto na hi bula gieto na pudam na ta ta jamen na hi kun tin jamen na ali bula non ko asa kadar taram نعم don yin tarabi afol ko sin na khadar sen na khadar dol ko na be mon bari dol ko famba ko na be man te bar alla do ni ma na ina to ke na ba khiso te be al bula bula la ko amudia kokubang nuwante ngantama sangiriga ni male hokob hakibu killing sanke mele moti sanke siama sile kabuli gyoto hokob le gyoto siama le moti ko ngantama sangiriga falamma tuma menna balaga nilifulo sita Musa nan se na yusa nunu ibunu yununu sita majma abainihima ba fula ben nim fulo tema nasiya ifulo na tangina hutahuma ifulo la yego نعم wattahada sabilahu yego nyina ta la silo mutayen fil bahari bahar nyinto sarabang dunguti nana sarabu wole mu ko nyina wobi nyamenna adum tata نعم karma ye ko kete nyadi isita dingira inte hat ihita male fo hitama hang isiringe dulado folo e hayego nyinna bo jandi be sila ba fula bengi e hayego nyinna bo konko he muta e ha fan ba ge ba kumba ba demu e ha fan kiringe do mu fan kiringe wel sala mar lebu inyabi atalla ka ko la me ko ko jogo yin fan kiringe be do mara ma fa bulu ba ma fa be la mara lebu e hola ila fando kam tata e siringe baharu nyin dingirato do be nari do be ya kumbe bendin la kirin isitano nyamenna se na yu Musa kala fonin ke nya kale nganji dangan to fonyo نعم na meta sitambi ito fonyo to no e bi to fonyo na non no sino ko tambi ta se na Musa ma alayhi salatu wasalam نعم se na Musa sino ta ala sino ko nyamenna
Zena yusa unyabe loring yego nyinna ila fando nyinto sinya kira hala tara yego mi jamena hata abila bala yego bila mara yego ila ma yamena pak yego hi fotinge la hiba hibla geto yusa unyaba ayibla geto nyamena geto ge koto bala hamun ka fenyo wa walunta ge jammen bela be kada gidas kuto na be tala nyamena woy wala ge ko ro nyade alaku ya ge malo hata suri nungu be ben dinga menna net je na khadra bi gammenna yego tata nungu la yela na silen akoso be bi garing gi mam basa nyokol la yusa hoje akoko ni musa ulta kasa yibala je na musa ulta ya menna o ate fanga gi ate ba musa ate ngina ta ama musa yibala hiha ila sasa ni la fando ta hata munga ke karma bangi ko munga ke alta la ha daligang ko nasiya huta homa ko ifulo na tangine la yego ko non te nimbala sala ko yusa o lengina ta ko di ba musa kem besi no orne yusa o ngina ta bare ikole fasar fula de bigi isa fo ima arab kan ko at-taghlib fuga fenga lo akaram ko la funga at-taghlib ha fendo la nindi do ma isa ta hal ni fulo be tante bara haki be ta lo asara hono fan kono at-taghlib isa ya la hono ya ayyuhal ladina amanu ko di meedo fo atel mo membe to gondia bar taglibo le mo non te ke do man to gondia musul man to gondia ko di ya ayyuhal ladina amanna nal ba fola asfo nyaadi musul atel musul be to gondia ke lu ya ayyuhal ladina amanu bar ni ya rono kono ya ayyuhal ladina amanu bi sagini sagile ba kono ba be aketa ke kan kiyalti amanke muskan jara atala taglibo le ke hakke sembola bunya musul bar musul ta ba kono wala ke tayi musa manyina de barba ifulo le mu wala silati atala nyino le be ka doli ko taxeli bo bigi ko bari ko be nyina tale ko bari be ila nyina ande kibiti tena yusa bununu wonyina ta musa yilibla yego ba ko kana utaka sai tena musa fana nyina ta amang yusa umanyininka na yego na kunya be nyali ba tala hisara le ko nin yego ni blata jango jang ko non na mu ita nyini ngira ilani no manke kirinti bari bengi na sali naam walamma tuma menna jawaza ifulo tegeta dingira ko di fonon no yadamo falamma tuma menna jawaza ifulo tegeta dingira non na yego bulata ko to jamene tegeta non na hala bartego wono tontedi kara banje ko tegerim wono tontedi musa ha bangedi igatili yambanga utamatu naam hawurala iga so fana beta ma hawulungu sahoma silen midi mafa naam jella musa na ta yilibula anata bange lifatahu ala fundinke inge atina na tirikenteli maba hada ana na ko yiboti nan na fallo tisle na ko yibo ngado laqad laqina mbatala bendi ke mbata sotoro ke nasabang kuri siamanna fi safarna min safarna na safaro nyinna haja ni mbebetote hay mbange to menna konko banti muta ko bar ko manda batabaso ba tare tambirin ko la gene malon ko be jamme gina non nemo itambita ya hatiliamba o tama to bi tabana so mu be ha tama wo ta ho ma de silen mi wala ha sal ko la minute mo tena musa la taylibula bi ko mi jafa ingini dulala ka ko gata tena musa ma ja hala kan ko bantangi ko banta bata siaman soto jam ganni be sila ge bata tuntede itambirin ko la bata ja atala hawla bulumma ahala wuli le khafo ko londo me soto da hafo namo ni de ko fe londo so ja ni la jawi la betulale ite karana ite baraka wana soto la asumari hadi bulu wallahi ay la sumari ni anti gadila namo fo ha gandi maduta akoso de gudi hala yin fananka iko ma wala kila aba sallallahu alaihi wasallam ako ko shakhsan la yata'allama mo fula bigi wol me karam namo al mutakabbir wal mustahi fantoba malaba ameka fantoba mo me fantoba ameka hembe mbakaranna na fanto bunya o mo be na mo kele ari ban na karanna kili namo ani mo men se baliya
ivelenti ya dino manyi bulu ima nyalong e maliare malia kum fula mi ha malia e ko ni nga fo yin sa yin ka sa ko ka sen la ta manyi yamen ahila la ta mi yamen ne ha bo jahiliya to la hafisa babu ya hafila jahiliya na ta la ta nya war yaman osin ta de kilin wala ga ta'alimu ba ko ni ba so fo yi hakiro de kan to ba ya se mo ka sara fusi mo wallahi iha asoto fuihi majigile ni mi majigi ima yese na Musa na karamo ho ha muta nyamena nunti ni khala sa se na Musa ululu azimilemu atela khafisa se na hadarti bebe tawma bar karamo ya na ringa hala fisi mantia wala ta ko mali hadan tege inge ala ko men babu asasoto wala talim bako ako ko alimu wattabibu kilahuma illam yukrama la yansaha Namo. Karamo anin doktori ifulo mukenya kinne tiko nemi ifulo bunya enti ko tadiali yende nemi bunya enti ko tadiali doktor ni ha ine tanya men ne ha buisi folo hanani wallahi kasi pikir la imam ka pikir sika do abanto Namo. wal mbeda saw hala senna Musa ha bange araita senna Yusuf ha bange selenga senna Musa ha Ibrahim ko araita koi kon e ha nyingele ba wala joti kon kibare ne ta Musa is tuma menna awaina ntel tatam fangigi yanka ngam fangigi ato menna ila sakhira fatakulu kan ngasi no kun folo ba la jammenna ngala jammenna i bele jammenna ni kenyeta fatakulu kan fa inni nje nasitul huta ngira ta yego kunande nga yego gela bota nyake so nyabala abota jolanta jeto haw gigam fatakulu ka hiba habla jeto hata wama ansanihu abelari ndado wama ansanihi abelari ndado wama ansanihu ne fatarkili ko fusi man nan yina yego ku illa shaytan ko shaytano ana ajukura ala ko nga yilibu la ko hanyi na ko wa bare munna take ana ta men bange sai na Musa ko ta hala sabila yago nyim fanga na ta la silo mutale fil bahari ba woto ajaban kawa kubala ala ko kita kawa kubati Musa nga gela bla ta ba to nyamen na o afenyo mata ba gi jango jana be ga ta ko gila sukuso hata sai Allahu Musa na ta bange ana hala sena Musa na ta bange jalika i wodi ngira o menjo to nya wodi joto yo bo ta banya menna ma fenna mu woti kunna nketa nabo meja mengi nawo non mo ba woto man tiri kilin tama ko zago wat fartadda mo fulo nyin na ta sagi sile Musa na ala Yusuf na ta sagi silen kasasang ibe kerin no fe bulalati ala asarihima ina nya kotoko ina ta nyame ne ebula la ko nya ala ko ikan ta fili lingiram fa wajada abudam ina ta na si non ne silen ina ta jondo tara min ibadina ala fanka dali kala jongol dol to atayna nta tara hajo wo so rahmatan ne mo la min indina afatan ta tala fun siriya dola wa allamnahu ngaso ngalalong min ladunna hafatan ta tara fun sira to iliman londila ala munna londila awa kafo geta karama banje kai sa fo nyin ne ma londo mo si fulanti ali ilmul kasbi anna ali ilmul ladunni isa fati ilmul ladunni nyim fana maka ali ilmul wahabi ilmul kasbi wala bembo londo mo mi bara ngi londo ti fe ha ngi ne ha so fe ha tala ma ha lo nyon so li ni ha karamo muta hi karang hi fasari ha ngi ni fan do ko to la hi ha so to ilmul kasabi de jodi wala hasiya ilmul laduni alla funisriya londo membe fatanati la hadith ba diye ki mangi ni wodi isa ko ilmul wahabi hi khere hi so menna Allah wala keta sinna hadar la londo aw londi si fale be dindi ala jonni maluma ite menga ilimulu kasabi soto ni tata bangi ki nyala menga bi hakilo me kanima so de namo woni ben alfa si mambulu sa tara si bangi ke ande ke hakila bu ko so nyama me ataragi bar haji namo ilimul la dumi dum karama bangi ko se di mo mamunna kufula wala sa di mo ala nya silanya ani alabatu namo ala nyaslanya ani alabato
ودليل مجمانتي سورة بقرة كونو فاتقوا الله يعلمكم الله لون مياتو كاران جنبا دام كانا فاتقوا الله ارسل اتارا يا يعلمكم الله الله نادي سنت اتارا انا سال لون دي لا ما مني نعم مغبا ناسي تا التالا نا كتابو لك نا لك ها تو كاران ابا لا اتالا بالي لي حملا كو تفننا ابا لا كالا استحقوا فنم فن جاتو على همين خير خاديما كرمو مال بلا نعم wona mbay ala mun taraw mo الله يا رب bari fo ya silang alanya tuli iha ala bal نعم ibo kela ala badili ma نعم ima wala kila ha bange sallallahu alaihi wasallam la hadisu do ko akoko ija akhila salli abudu qalibahu lillahi arba'ina yawma arjal ajrallahu ينابي الحكمة من قلبه على لسانه نعم جون وجون يخي صندومي خالصة التالاي إسلام تانيا فلو يهابتو يخي خالصة كاي إما لنجين تو كما إما لنجين هيسا يلا فيسو تو مكالو تباري إما لنجين وفيسو كما يخي خالصة كاي التالاي وتوتي بلو إسي يكون يخي تلبينا لكسامي ستاتو مغاكي تلبينا لتاتا بايسا ترى لونغ بنت كلي isa kudo ke lunde satara aman kura kaballa barni ke akamalling ha tata ke tilibina tata sofe ibulato nuwo kama tafeu ko tala se munke atala se hikimatu londo londi mente mo do bulu ase wala buri ha bo ete sondo meto inenga ka ibida yelle be kuma do fala mo fa men stami mo hakilo kuna نعم wona mambay نعم satara me kitabu to parce que mo le ko kitabu ko no ni silanta atala nya atata kunin tukiye wala keta se na khadarta ima ya ko konna tan na jongon yin so len la dunna fa ta atala fun silala iliman londila tuk te khuburang qala Musa hala Musa yo نعم hala Musa نعم وعلمناه من لدنا iliman نعم أسنيا كم سفه أنا سنقول لك فلا تنسى أسنيا كم كم سا أنا ربي جدي المسنيا كم لا من ولا هذا دين ما ربالون أسألك سنيا كنك لوندكو awa ala munni an mo ni baraji o yoti ngara men ke to allamna min ladunna ilma ani sunu khuru ka fala tansa ani rabbi zidni ilma e ho saga be keme ha safi ha di dingma ite fang ha min ite lon langini e kana ngine fango e ha min ha di dingma ase sonia ase londo sonia ala ma sonia le ka ala munni ni baraji آمين hala Musa na ta bange lahu akara mo yen nu wala mu sayyidina khadar ti hal yala nyalo de ila ko da muto habu nyala na nyamena نعم telibi nyoko bimo tantete itel tal ko yala nyala hanyini ngaro leke attabiuka yala se somba ngila batu ngabule ko ala nyinkande antu alimani iranna lo mimma londila al ulimuta ala hila lo menna roshada ganda ti abulo نعم nyalo kulo bulo ala hala سيدنا هذا رهابان جاي إنك إذا موسى لن تستطيع saburam إيمانو صبر لا ما إياه ma iya نجفة منا نلندن تكيا كلي نعم على هي لندن لا ما أنت لندن منا على هنت فلان لندن لا ميت لندن منا أنت إلمو لدني من بمبلو بلو لندن نعم إيه مالو ahila lo mendo na minna be ma londo ndata nte mangolo nte ta ime asabar no afe ba tano mem bente la londo la ime ala kantam نعم wa kaifa kenya jo ma tasfiru isa no sabar la nyaadi alama femma lam tuhitu hubran ila londo mangolen katrike bihi menna نعم aha yalong he karamo ba fula yi nyol ba intelligent karamo wala mi bi kodi bari karamo be na ko yin karanding musi fula le karanding mem manduru long ani men ngadolong iba karanka woli fulo jonga gole
karandinge menga dole bo karana walla ko hagole dina men man fello men man fello ya fusi baya sabu ta buru bana bara bare menga fello ba fo da ba sensila hakilo la fo karamo banta en fongede bare nga ko nga sensile ya la sa ya bo ba to fo sa bon sa bon tato a wole karanga gu dina doni bare ha fusi fa en fa hasit hala Sayyidina Musa na ta bangayen satajidini iten tara insha Allah min ala son tasabira mbe sabar ila ko bema wala si amura me yamar la maso so laka iyen fanan qala hala sayyidina khadan na ta bangaya wa fa in tabita fa ni tabatani awasai ni bulatan ko fala tasalani ikana mamininka an shay'in fen dimanga menki nya koto hatta han uhudisa jikira na khibaru dan tege laka ite ya minhu kunyawla na lo tana morsi mangini karo ikana mangini ka hangi khibaru fantalaha kabo keta fantalaha mo fulo ngina ta taimage ya yusa utabato karama ba nge kono ndingira ko yusa usagitali ba kana ke karandin karabo yusa usagita badul ko ka sagitali atuta sinna Musa ni sinna Khadar masile ifulo na tasine hatta hantu amene ijara kiba ifulo yeleta fi safina kulu do kono wakana yadi kama yeko bote ngamene tata badala hata sahoma hangurala ibe kulung makono ngola ala kofu ise mo so men sila tege bala nin kulung men nata ni be la janga ni hay ikonyo fingia yengu sige wala si sila nyesi ba isi sambi wala kita han midi han salifana kola misikina mo lulule barla la kulun kono sine wala tata ngilige hi hayna nyamen da doko he ngili kulun mo mengete mo nyima kulun mo lo metin kana ngili siga ngata hita itatita hita nyamen na ile ta kulun kono do ha sin na hadir nyamen na hamalon ko hadir mo yinti hada ko yo kontele ako kale le kulun kono ko salsamba fi sabilillah arkar fensa ifulo ile ta kulun kono sina Musa hata kulun kono mo ile tara anin kulun ti gonyel ya giba da bata kulun ti ibe kulun ba ibe na sila ba hangu tema karama bange ko were do nata kono nding were anata hisigi kulun da gulola hisigi kulun da gulola nyamen na sina hadara kulun mo bato sina Musa nya bato do nya bato hisigi nyamen na sinya kila hibula geto hagieta da karo da gindi halala ta tara ya mena ko da zon ne sai na hadar ha bange sai na Musa en ko ya halon ko yana men kete ko o yana men fasare ko da ko malo ko ala gena yi tan lalete were gena gindi men ta da kalo la baharin bayin to hata hati nte hadar la londo ite Musa la londo anin duniya dal fe ngabe la londo wo misalo be alta londo da fele ko were gena kasabinde men ta hata hati Sina Musa salo to goso itakata hatta fantalaha ifulo tata hatta hatta hantuma menna ijara kiba iyeleta fi safinati kuru do kono harakaha isiring bahar mutia maya menna sina hadara wulita tata tegerangata hatta hakuru ngi wolong hatele ngara wadu kasida ay bansi number wanta si dam silenke konta filo wanta si atata ahamadre in kulun lala sa yamena tata lobe sigini wala tegarana bedendi atata ja sunga bulo hata kulun jante ha akoto wolong ha wan hala lono to sena Musa bange akharakta karamo igana nyin wolon ne ha fara lituguri ka ahala ala ko fesa ko no mo la kopi gito foli gati gana en kete fesa na kopi la digito iten karamo e bantana tirike kuti imran ku maslan limba aho bange sen na khadari kama wa yamenna qala sen na khadara ha bangayen alama aqul manyin fode ba innaka ite Musa lan tastati'a imeno sabarla mai nte fe fo ya manyin ka ma fo ka bo ka tanya menna qala senna Musa bange la tu akhidni ngara mo hombanti matale kana muta bima kula nasitu ngina ta men ke sanyi jandi nyanye
wala turu hekni ikana nkili fi fana han fora sa an lo kula min amuri na kunya la usran gole yakula akoto ninga même matare me hadi yanye ikana mbula ku fanna men no dia gandi mala ulama nyina sale kilinte woti nyina le moti fantalaha awa isiringi kavi kulungi intelenta se na khadra bulu karama banje ko no to ko kafi se na Musa hakuma kan ina tamba na karamo te ma men nawo barwo be na taya se na Musa mantu no moto awuri tala bago memba kan na hadota hawula hata hala kulungu woto ka bala beterela bara hakata nyawanya amama nono bare gie mandu isi gie gera se na se dam bara gie be nyabe gie la bara mandu kulungu ko Allahu akbar itafa kile fantalaha ifuna ta silen hay sida kulu koko isirin koko ina ta na tadum sate kono iko ina tadum sate kono hatta jalahiya igundun sate kono bi ta hamala janni be sile sidula to men na han hay hatta han to men na ida ija laqiya ifulo ha ben nyogo yari ke gulama dindin kunto do naam faqatalahu ya men zina qadar data hatta dindin mutahafa zina Musa ya koto naam kafa hafa do ko ka hafa nyadi ka di ni tara de turunna ta si dingi madege ha jam ta yamen na ta do ko ka ha kana toromi ha ko bana naam tina Musa nya bala do ko ka ha mutala ha sun ko fe sen feten da nangala naam dinga fata do ko ka ha muta ha kana tegele tina Musa nya ko aken ngafa naam qala wono to Musa ha bangaye akatalta nafsan tatanamsam nkara mo e banta ne bo zakiyatan ni seningi memman kuke bi ghairi nafsin ma bo ni bo tanala bo fa ni bo tanala dron na wori kita man ni bo woke fa laqad ji'ita ite nkara mo e banta na tirike shay'an kuti nukuram ku kondimba naam nyalo do ko imran ku maslan dimba jang nukuram ku kondimba ifa soron de kilinti e gabi nya fanan de kilinti ifo wato fanan de kilinti nukuram ku kondim mu enti aha nukuram yin la kan na hayita se na hadar la ka hayin fola mangin de amangina de amangina nya folo ayina tara wo ba do ngila ti go fa jana la kan amangina jana afolete ba te ya la sariya to mo man ka mo fa la ni ma mo fa ba yingere ningil tarata ulun tamma amandi ningil bodla lol aha ta ha kana te ta hafa naam karama banje ko jang gi amen na ten nukuran jang lon la benta so harfano te mo janati nukura harfoto ni ha kontisani nu kafu rawu alifu harfu nan le tigande awa harfu fula folo wobe la ra harfano fankiri le kan fula nyoho har fula nyoho bo mu fankin ati na nunu nin kafu wo mu fankin dole ti rawu nin alifu nyo im larin fankin dole kam ya harafo konti ibe me men konti men sole gana fa ibol solano awa arwano to me metu ala mala timo fanan dila hala sinna khadar nata bangi alamu aqul ma fole laka ite Musa yen innaka ite lan tastati'a imeno sabar la maya ntefe naam awa imagi karamo ha gabi ala kumu Kenya de nalim bala korosila jang se na Musa mun bange ken ko la kadi ita she an lokora kuma kondimba kodi wonin imuran kuma slandimba yalo kuma nyante kilin kodi ba se na kada fan na ta mun fo a yemba jahala ko le ayenjang a kun folo ko innaka lan tasma ya sabura la alama aqul ilaka kun folo alama aqul akola afala ko alama aqulu innaka lan tastatiya ma ya sabura ma fole ite meno sabar lamfe bari kuma folo jang fula nyogo jang kala ako alamu aqulu laka e magi laka lata jang bar laka man la folo kodi hikimatu digi ku be nana nyade naam laka man laka la folo to folo mu ngata man laka la folo keta ni knowledge Musa ko naam wala haka man laka la laka nyin to ho membe foring lu akara mo le bugu to ho fula isa fatil mako kaful khitab ikuma nyoho la kafu anin kafu ikhtisas khair kafu
نعم la kan yin se fo jusubo le alamu aqul laka ma fo yen wo misalo be nyaadi e se mo men bunya nimbunya ku bal tema ni sa horoma hada to da lanfe ni fande mete mfandin karsa kodi ne oda banin kudo sasabula memu limi kunti na tema e yem fale karsa yin ha to basala na mira to sekelde kodi ne ko mfandi mamadu kodi barani mamadu o fangaki ibo fala sumo tuma hafandi nya goge kudo bantana dimi bantana abasina khadar khanyin la kala wole so tarale abantala za musa hafula nyoko memfo minante awa bana manta dimi abanta jusubo jusubo wo misalo itasi na musa karwala banjema innaka koite lan tastati'a imeno sabarla maiya tefe ni agenga karanya to sagila hikimat dole le biki arwano nanya funga nyinello karamoa bange luga karamo ol safo ina mai halon tastati asia membe nyin kono e fasa isafenya ali be bori nyoko mabarabe fasar nya fana be bori nyoko tastati folo nyemenge ngija men nate ni ha harafo konte ta harafu kilin sini fula ta fula nyoko harafu saba ta to membe nya to harfu nani ta usabanyo ya membe nya to harfu lulu ai membe nya to harfu woro kodi tastati ado be nya to harfu lulu be dan ne wodema laba harfu saba be dan ne wodema afolo tastati afula nyoho tastati نعم asaba nyoho tastati abi kunturi نعم ibanta lobo harfu la nyin to di luga karamo ol bulu isafo nyin nema ziyadatul mabuna tadullu ala ziyadatul ma'na نعم nin arabu kan safenya nanata asafero kenya girita nyogomma wo se nyin ne ita mo la hafu ko fasaru fanang mano be gidiri nyogon ya sia nyogon نعم tastati ya fula nyogo ngata hanga si la bangala sa hakima to lon sai نعم hala sena musa ha bange silen in sa'altuka ningi matara imagine ka butugun anje kudoma badaha fula nyogo nyin kola fala sahibune iten ka in karamo e kana kafu ya ife butu نعم ba wotumo kadi balakita ibata si ujurang lanjiro dan dula mutola min ladunni tebulu akoso ntela lanjiro danga banta si butu ima halima in lanjiro tan fantalaha ifuna ta silen hatta hantu menna ija ataya ifulo nata ahala khariyatin sate kono lo mo doluma nolmu khariyatu antankiyati نعم isitano istata'ama ya gadomuri nyininke ahalaha gedun ke libulu ge mo libulu fa abaw wal fa hiban anjuda yifuma ko higiri ya hiban ko fala sakon ko hadomuri fe نعم wajada jidaran ifulo nata sa dandanga do tarafiha sa te okono yuridu abila firin anyan qadda ka habuyi fa aqamahu zinna qadar nata hay dandanga la halal ayam نعم ina ta karama ba ko ifulo na de sa te antanki sa te kono sangi be nala neno bila soto idun ta wallahi ni ada ko ngomo ma ko yakata higi ya ko ya dum fenga di ma ko bila ko le hiba ko ante dun ne jam fo sa ko ko ngali ko ngadum fende ala hibai ya sena musa ni kadar bay wonyale hi taati dem bendi ay hi ifan karfa dingira do to ala ko sangi kanay nyaga jammenna sa ho ya nyamenna o itambito be siloto itatai dandanga do tarabanta abanta yenge abinyala jolon ko to dandan ko to ba bundandan ko to lemu ay boy ko to sena kadar tata karamo abanye ko do lu ko le ba atala to gullo ba bulu aha ko nyol korea dandanga nyamen dandanga la ulta lota dolu ko ka hada ndanga fanga boyele hakuri khasaja te ben ko salke na halo ko mo te fanga lo jamen ka fo kada yamen na hala tenna musa ha bangaye law shi'ita nadiyati yeten karamo la taqaita ajran iseno sarado mutala alayhi nyinti go la nyin ko yama qala
hala سيدنا خضر ها بانجاي حاجة أو إلى سبع نيو يمنجي تنفراق فراهو فتن وقت ولا مو انتي بيني انت تيما وبينك انت موسى تيما نعم سابوسي ako akara mo ko na hidi anu ko isi sarata ran wori josi mu ngake hayin ke ban sarata dalo ngilan karo le gendo ngondi awo ga faida saba nyo bata kabali mutu sauna biuka barnon ntene sa imi i khibaru bitawilma fem fasaro kotola lam tastati imagine saburam maye folo lan tastati fulan nyo jaybe tawnin ayni nyama tema doin lan tastati imeno saburam sabarna alayhi umemma نعم ana ta faso lamta amma safinatu ako kawa ko kulungu ken bay hadam tolema kodi fakanati ko kulungu tartal nun limasakina woli be miskina siyaman netrang tamu kulungu be de ngali kulungu lolo ko miskin tan ne tum tamu kulungu نعم ya maluna wol trambe barala fil bahari baharu to ba kulungu wol to tintan tarante balo so to kulungu wol kono fa aradtu barinte la fitasilen ana aibaha nga ello la kulungu wala nga la do telenga ello la نعم sabu do la mumoti wa kana malikun man sa dole tarata wara'ahum kulunti go nyilinya awai sa fo inse bale ma ko al asmaul mutaddad نعم sina ma to hole mo asina ai ha afasari asina la نعم al wara anu al amam نعم warau koma amam nyato نعم ya la ni beta ala inse sala nyato le ko di kulu dun ko warau kulo ko le ko e koma barabe nyato le ma bai be takan ibe tala sate menna sate o memma sate o be nyato le sate o kono kom manza dole taratano نعم ya huzu kulla safinati wajigo munti ase kulungu be kulunyima be bo atigo burla hala muta atigo la kasbang bo inkandola نعم kulunge men ke khanya hanya ya gadra ha bo ikata tigo ka hala mutana kulunti go nyilu mo tan mebe den ko ngila نعم dolu bagito dolu finginte dolu namata mo ko melige in kono te woli barula wala imo tan nim wonna ta kasate in kono manso ga nyimboy nyilugu boy kandola e balla nyani bar ala hasinna khadar la longola sina musa mo ko to نعم awa wala hake o sabo la hake na ta kuno yin ella na hanye ella ngege asaba kulun ko so men tinte ana ka taw nyani isi tan sa ke manya mena kam manso ke la garne la hakulu nya ko yin ke ko hajin teinna itambita amanna kulun la mutila نعم bar ga mo keta sidna khadaruha sidna musa mangini ka bar musa ngi mangini ka ge ese gana kawa mem masen ka ko kulungu gi tumbe dun na ko no hi la bagota halaji bar ngi mangini ka wala wala mun musa ko kasla de ko je gando ko bar ko gi dum mando ko ko hala ko sa ko kira mun to gamena ko ima ilahi ingene mata hi la kan kira ko lummenna sagale mo hi fa ibaka gito hay tata labo itata ikun labo firauna ya firauna hi na labo ko hi tombo نعم saga le tinte ko iyo ya la saga na la wo gie dun tale ko gie mando ko man so mem mangi la do ngato ko le mangi la ni fa ko نعم asena musa la question killing gabi no نعم amal hulam ko din ni yinken silendum matagi fakana abahu ko afa nil baba tartali mu'minaini mu'minu fulatum mu abab ibaba ne na lu ba fulu نعم fanin na akam na abawahu fakana abawahu nilulu ba fulo tartal nun mu'minaini mu'minu fulatum muiti fahashina barinte na tasilang nteli na tasilang ahaki jamu olesi an yurhiqahuma dindin ngili kano kanake sabuti aha awuruba afulo lu forase tuguyana ya hata yandante abaro ke hata la masoso wo kufran anin kafiri ala bay be diari urba hoye نعم faradina fulanyo yodi fulanyo hoye faradna folente iyo
ntena ta la fi silen ntena ta la fi anyuba de lahuma doluko anyuba de lahuma dado anyuba de lahuma rabbuhuma ayuba de lahuma rabbuhuma dinding wuluba fulo lu marigo nulum atalati e xama falin ki fulo yen khairan dinna men ngafisa minhu dingi nyinti zakatan ni mayala namu munna wa aqrab anin dim membe masuti yanin ruhman hinnanti ala abuluba wala aha mafalin yen wala namu munna ha tara ko dindinga yingari fan atala londo to kafiru kunna gole kafiru namu kunna go ami faonya amen fa ante kuna dira mukko ala bantala longo namu aba ala man fendia wuluba fulo ma fatikili ala ana munke ha wuluba fulo la jarabi akano fana ne hafusu fa ya wuluba fulo ya sake namu ala na ta khadar la lon konin ngin wuluba fulo nte la fila hijani dini ngin dumi gallali banatu tebulu abaluta aba wuluba fulo di la kuna go amani afaka namu nsa mafali di ko tale sena khadar hafa wole to sena musa to kalama sena khadar kalama ha banje ka wurita ta dim dingi yim fanga ta farin kola adam bankunyi gulo membigi anin subo aha farama ha kulo la ha kulo bo nyame na tata saferin lini kulo ka ko shaqi ko kunna gole ka ko ta la hayne namu london te kilite ka fo keta sena khadar fanga na ta sena musa mangininka iga nante yala gingin to munna ha fo komanta mo fa ma mo fa okay ifana no ha do kelde iram misira mansa mo do fa gale no tili ko nan fa to e ha fa ga e ibari ma de ma e ha no men juro nya na fa te bulu e ko fa ko jomanna a mo do le fa ko ama mo fa ini mo fa ko jomanna sile awa sabu man so men yi bula wo fa la ma mo fa wo man sakile la hambula yi mana fa namu sena musa ahi sabar namu Amal jidaru ako kawa ko dandanga nyindun silen ala sabanyo wala yo fakana dandanga nyin taratanu li hulamain fakana Fakana. bala boda fonte nyanti fakana li hulamain ayatimain fil badin fakana fakana ko dandanga nyin tarata li hulamain dindin fula dinken din fula din kuntun din fula tamu dan nanga nyinti namu yatimaini ali yatima di fula fil madinati saate nyin kono wakana kanjum bare na fula marlin dole tarambe tataw dan nanga nyin koto namu lahuma wo tarambe dindin fulo nyin leyen jigituge i wulu ba hos bulu namu wakana abuhuma bari nyili wulu ba ho nyili taratale nun salihan mo nyimale tarambe witi fa arada rabbuka imari go na ta la fi sile ite musa mari go na ta la fi an yabuluga ko dinding nyile kasi asudahuma isembo bambang wahatu manulu mo fondinki ya kamalo tilo mati hakilo la kamalo wahatu namu wa takhrija ifulo kala borike kanzahuma ila na fulla marlen min rahmatan wa keta nemo la timir rabbika hafata ite musa mari goma wa ma fa'altu nte manyim baro nyinke ana amuri mfala ya maro dronna namu ala le khan ya mari ala jalika wa menjo to nya ta'wiluma fem fasoro felenti lam tasti emanno sabarla alayhi memma namu fali nganyim karanya fo londe nyim karanya se mo siamang isa be karanya kontinama tastati fi ha bu nyon ko sodi ni ta ha be ki tastati e ban tamano e ma ja ha konti jam harfu jilbi jan harfu na la sin ay do folo woro fula nyo lulu saba nyo na ala wulta ko ndona hikima siaman le jambe sabi la ko man don to a folo a tastati folo men fo da ha harfu la janya harfu woro ha tarale ani musa fatantu mo mam si man sotuya musa ha erel folo men ka ko kangi natali kodi ani mo ngi nata inte lahidi inte iko ngola mabutu ba nyinole mo me mo mutangina namu aha mira
hafa gana ngino men kan sa gila buto awa se tu nyoron fe il a eu que il a tout nyoron fe wato man gain haja wala ha ke testati il faut lo atala ho la gain ya ko il a tout nyoron fe awa hatu haja folo testati il faut lo sabo na salone testati fulan nyoron ata munna ahado bala kodi aha ke harfu luluti il a tout nyoron fe awa to banta selante maya ba munna Musa fanga banta fan fanga dum khadarbo awoka ko fulan yo ngena men keten e banta mo fa e ma fa mo fa joti sa ngin te fanga banta fo ye ninga yo honke butu e xambo ko e banta sila njuru mutu danga lambulu ala wo nyema o yana mu voten silen nyong juro le mutu awo to kuntu manja mo ya besi ga talante ma yarin ne suwa ahajanya suwa hatu barake talante ma yarin ne awata tati laban sita jomo masile sara wato le wato le musile tanti se na hadar bulu ani Musa hatu nyonna wala haka tala ha wato kuntu ko tastate namu nimmala ala korosila halin telefon ala kumoto moho men kuma nyogo ya hadiye ebe khibaru ni ma mela la kunto eme so nin tali ha telefon ta eme so ala telefon kunto ta kori na ha kuma do fe ha kuma do la bojela non te nali face à face abi nyaaw nya bi gonna iso kuma to diya bula ha kuma to diya bula ala ko se men gonna kori barna ta kuma do fo membe basanna membe la fila kere i ko na ko don ding iso ko to ala telefon la don kori na si da la do maya men nawo abanta si da la inti ya le tulo ta no fa abanta so be fa na fiu inte se la file ba yi sara le sa fele karsa wa fa na bo to ngum bi kun ta ko kun ta bu awata la ha ayul la kuntu hala susu ya hala talante maya nyogon to sabon awa nga sa ko ma don dim fa na karamo banje ko ta wota ko la namu ko fanta la ka hatta ida ataya ahla qaryati ifulo ta tahina tasi saatin din kono mo hodo bari jabir dingira e akana ko kana fili madina afolo ko qaria ko saate kono ding saatun ding fulan nyogo kana fili madina kodi ko saate ba ni gama ka alif qaria saatin ding so al qaria al madina saate ba so ko al madina munga ka ma fo saatin ding jabi dingira hikima tu mumbigi karamo da bangema ako ko lunta won so da nibe na saate men ko ma men ko no mi ma men la bunyalo fo la be do ya linyala kodi ni mo me na anje gama anje lon ko sama ay be do ya linyala fo ni ha ge ko no ta masile hi yare hadla siya mange ni dugu ni te ge sa ko jar ko janga be unjan janga buntenne awaya se bo lo ya to hana bunya to ya ibe no to men dun to abi do yari barka fi aje wanga hala sa abunya ta wala hake sen na hadara ka madina fo labangala hikima to do moti do lu ko ka hikima do mu yin faranti ko idun dingi hila ikun la mo ni kan hiba aji yana ko de ile ba ji yaro la wodi min sabo la hake sen na hadara ha bange ko satin dinglu yaro ni ba mo ya tadi Allah satin to di ala butu ko de bar mu ngaka na ta satin ba to foge tarle jari fan sate min kono mo nyima sate do mo nyima do libeleke ba ni ha jata la ha ya mari ko dandanga nyala wuli karma wa ko dandan ne tummu dandan ko toba mo wala tum ta mu dingira woti ala la jonyima ba do ko ko dindim fulo nyinni li bemba woro la nyoko do ko ko do ko ko baba fa ma de direct akita Allah nyugo mo nyemati awato ala kambanda ya badiama ahabi hakodi bari nya habi hakodi asa afatu to ana atala sa ko bonso se na atwala lundo ala hakhi kharige men diama badi woma ahala na furu nya in mata hala kankira kono ha ada balang hataha ala bum kono hata ge kono jaha dandaga nyimfe hana furu nyimburugi barabo ke to menna ha tara dindingi ya do kona tata si sudama istaka inabo dan daga nyinne muto man roti na fulo nyinnu burulai ana tata rasile dan daga mate yenge ni ndumbo ita tunenta na fulo ndingira tunenali mo sata no tema ila ala kufa no ba ni mange ga ita la kulana o sabo da hake ko ba ifala ke mo nyimati o sabo da hake atala haya mai bana na wolola karamba nge ko na wogena mu ngita mo wona bemba nyima
la nyima ya funfun se sile ma maringima anim fa nyima la nyima ya se funfun se sile ma dingi fana ma iko bemba kurungu nimfa kurungu la kurunya funfun se si abon so manya men wo bo gana mun fonye nga nyima ya ne te fa nyima ya te fana nga katai hi fara ngi hanyima ya non te bi dingi le toro la ni te fa nyima ya te na ite hi idubendi fa la dubenga ni bemba la dubenga ko ite hi ba nyima ya la sile iba iding ni bon so li si dibe ila dubenga men ko ima man ti ike to le awa ala mun be kala mo nyima min Allah wa yasaluna wa ta'ala josi hikimatu kuta nyimbe fari hikimatu siama neda ya de fo no ba don ni do tamen na so do fo namu awa ni hala sa Sayyidina Hadar ahabunya babange ala bange ngene to afolo akola Jabiri folo to fa aradina an aibaha kodi fa aradina ay atafal fa aradtu lafita an aibaha ngakuluni ella kodi kulun ella la mo fo fa aradtu lafita aha kilin to fono an aiba na kununi ella kilin to ti afula nyogo ko fa aradina dindinge mafalin dingira ako ko fa aradina kontening altala lafita nunu jamure joti ntening marigo lafita an yubaddilahuma rabbuhuma imarigo nilum altalati wa mafalin dike dindingi lu ba fulo yen khairan dinna men ngafisa minhu dingi yinti zakata ni mayada kumu wala bangato ana tamun fo ko fa arada rabbuka imari go la fitaite Musa namu ama fa tabla no an jabulga asudahuma ifulo kasi ila foninki ala kamalo namu mungake aradna arad rabbuka namu hikima to le mahaitanna mo ho ni be kumala ini mari go tema ya hakulu nyo ya hakulu la ta ni ha halibe altala tarara ni ha la tara hakulu ba ya basadron asila duwa jabo asa yibanga la non ta halu namu afolo ako afa aratu kol la fita munga ka ha kya ta dortina ma altala ta basala ha tara le kumembe na la nyato ngai bokule ma ko fa aradtu lafta an aibaha ko ngangaibo nga ello lala ante nyara I ello membe lala ase doron tewo ala la habula ello lala ko di barba ella lula mu aha tala so boje hati hadaru takke ello nyinti namu akoto nin ala hakule kan han nin tanole mu ikana fo mari go ban tano yin lenka ama sobo afo mari go he itugo intele mu itugo intel ban itugo mu itelti tano memmu itel ma ba bolati ima ya halse na Ibrahim na ala mataradula ako ko mari go mensen nakende ya ninjangarta bara ma ko mensen jangar ala lu zo jangar ala ko hala wuri adabo kulo ina altala tema ni fu ya wo bula ila kumoso nonte ina tala bekella ako ba halu ko ngai ba ko lemu ako ko fa aratu ngalafi nlafita ana ibaha ngakulungu nyin ella barata la habala awa mbefula nyogo jamenna ko fa aradna konte ni mari go lafita anju badilahuma rabbuhuma abela bason din lega afolo ni ha kange ban folo men tambita ni ha kange tinyaro ni elul mbara ko to mutebe ndolesi ba ka ba hage ela nyamena kuluntu la kuluntu tebu kodi barni ha kange abanta kurumutina aha ngaibo dembe ndiafunga bari fula nyowonyi dulado bige ni hage ge mutinya roti ni hage ge beto bendozi namu minto mutinya roti adinga fawo benke amo fawo benke musa mambaka ngala kudo yalo musa la gero ke ma kotinya roti abanta tinya roti kodi awatinya ro aho dembe ndiafunga nila awa ko fa'aladna lafita na tala tabratu munna ba atala be na la mafalin dimenkel dinni ma do la ha dunni ma dinni wa de moti karaba je komen di tan atala nata nyim farin kola dim musukirin ne di muso hinna kema di muso dole ko kuma na be mafula ha men soto dole ko kwata tala kam na be motan musukirin nga men soto o be na ta mantongo dole kila la si mantongo ma o be barajo safeta a urba ko
نعم bari ba nyima ya nin tinyaro bige ahi furu da kafuwa tolto tinyari memmu ati khadar tale moti nulu mo fawti nyima ya memmu atala tale moti nin wele mu di nyima ma falingati hadi ni wulu ba hol mati نعم farara rabbuka ima jahani abononte sabanyo ko farara rabbuka ima ri go la fita an yabuluka ko yasi ashudahuma ifulo sembo kamali wa hato ko yasi wa نعم ahani abato munna to oti membe na tebendi kudro na mujal afolo dan na membe tinyari se na hadar ha kosta kodi ala kosta ri ma fa alla teben lu la sa non de ala men nga budala ho teben lu la sa jore astan tato ba na tala ma ya bara takela kili نعم fem membe no ndinge wo munafa hasi dingi fana ma teben do le mo fana wala ka teben di fulo imbe ta hade me dia tala la ha ito ngaso ha yitanna kunyima be nga bebe ndembe ndia atala na ajahu mabe nga ngamba dembe ndia la nga kenji goti nin atala sekun asen hajo jara la mun hajo be jara يا الله خير sadaqallahu lazim bala sekun na ma khala hadu shahid